Tũvikĩte mwendonĩ wa saa 3:31, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo na mbee mũsyaĩĩsya mwendwa, tondũ nĩkwathie kana ũndũ ngũtavisye nthĩnĩ wa kwambĩlĩlya vilingi, tũkethĩawa na ĩkũlyo ya mũthenya kũkonia maũvoo ala tũendee kũnengelelya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya mũthenya wa ũmũnthĩ nĩ, kuma silikalĩ sya mũtiũũko syambĩĩa myaka 13 mĩvĩtu, nĩsyĩetete ũvĩndũku mathayũnĩ ma Akenya. Kuma silikalĩ sya mũtiũũko syambĩĩa myaka 13 mĩvĩtu, nĩsyĩetete ũvĩndũku nthĩnĩ wa mathayũ ma Akenya. Tũma ũtũmani waku nambanĩ ya 23915, waĩtye ĩĩ kana aiee. Na ĩndĩ no ũtũme pia mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye ũeleetye kĩtumi kya ũsũngĩo waku. Na ũlilikany'a kana nĩ nambanĩ ya 23915, kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye ũeleetye kĩtumi kya ũsũngĩo waku. Na ĩndĩ nasya kana yĩu nĩ ĩkũlyo yĩla yĩ ya mũthenya wa ũmũnthĩ, na ĩkũlyo yĩĩ yumanĩte na maũvoo ala twĩthwa tũnengelelya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Na tũtambĩlĩlya vilingi, eka twambe kũnengelelya maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa ũvilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka kũvũthĩĩsya silikalĩ kwa kũema kũatĩĩa mĩao, aikũlya ala meekĩiwe mbĩnĩ maandamanonĩ malekw'e. Kaunti ya Masakũ kũkathĩĩwa kwa ũthũkũmi mũseo ũmbanonĩ wa mũtiũũko kũũya Homa Bay. Mũyumbe wa Mwala Vincent Kawaya kwasya ndambũka ya Gachagua US ndĩneetethya. Na silikalĩ ya Masakũ kwathana kũendeea kũkwatĩanĩa na imanyĩsyo sya ĩũlũ kũtethya amanyĩw'a ma ũkwati mũnini. Vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ngalĩkonĩ ya vilingi kwa nzĩa ya meko twĩ nake Teresia Mwende. Twambĩlĩlya vilingi, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, yu nĩwakũlya ala onthe mekĩiwe mbĩnĩ kavindanĩ ka maandamano na kũkonw'a na syĩko sya ũng'endilĩ mavikĩĩe na kũlekw'a. Kalonzo aineenea kauntinĩ ya Kwale kavindanĩ kala waũtuvĩa ĩkomano ya kĩla mwaka ya ngwatanĩo ya mawokili, nĩwaweta kana ve na vata wa silikalĩ kũatĩĩa mĩao ũndũ vaĩlĩte. Kavindanĩ kau nake seneta kauntinĩ ya Ilovi Edwin Sifuna na mũyumbe wa Embakasi East na ala mevikĩte ĩkomanonĩ yĩu nĩmamĩtũla mũtĩ silikalĩ kwa kũlea kũatĩĩa katiba kwa kũmekĩa mbĩnĩ ene nthĩ mate na mavĩtyo na kwĩthĩwa maitũmĩa naĩ ovisi wa mũtwaĩĩsya wa makoani ma mwene nthĩ. Angelina Musena maũvoo. Ayũtuvĩa ĩkomano ya kĩla mwaka ya ngwatanĩo ya mawakili, na ĩla yatũiwe kauntinĩ ya Kwale, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, yu nĩwenda ala onthe mekiwe mbĩnĩ kavindanĩ ka mĩatĩanĩo mavikĩĩe kũlekywa. Going forward, all Kenyans arrested and detained during the Maandamano protests and Saba Saba Day demonstrations must be released immediately. Bwana ODPP have been here, I've just shared that with you. The Director of Public Prosecution, so happy you're here to hear me say this. As your colleague in the profession, we are saying that all these demonstrators, we call them actually prisoners of conscience. They have to be released immediately and unconditionally. A lot of them are out on bail terms. Thank you again, Madam President. You work very hard. And all those advocates who gave their pro bono services to at least have these young men and women go back to their parents, we really congratulate you. Kalonzo nĩwamyenda silikalĩ kũatĩĩa mĩao na katiba ka nthĩ ya Kenya. Ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna, na ũla yu waweta kana mĩvĩa mĩnene ta ũla wa ODPP nĩwĩthĩĩtwe ũitũmĩka naĩ nĩ silikalĩ, aiweta kana nĩwaĩlĩte ĩthĩwa ũyĩatĩĩa mĩao kũĩkĩĩthya aki nĩyakwatĩkana vala vaĩlĩte. Error her mind slipped to, that there were some, you know, offenses that were not bailable. That is something we left back, like, many years ago. And I hope she would also address herself to this thing of Kamata Kamata Fridays and pre-trial detention applications by the Office of the Director of Public Prosecutions here, which is being used. Bwana Director of Public Prosecution, my understanding of your role, I think it is Article 157, that in the execution of your duties under the Constitution, you must have regard to two things: the public interest in the administration of justice and the need to prevent and or avoid abuse of the legal process. Kavindanĩ kau nake mũyumbe wa Embakasi East Babu Owino yu nĩwamũweta Kalonzo ta mũtongoi wa kwĩkwatw'a na ũla ũtonya ũvosya nthĩ ya Kenya kuma kwĩ ũtongoi mũthũku. We want to tell you that we will continue learning and growing under your guidance, because we are here today because you have led by example. Otherwise, thank you, and to Excellency Kalonzo Musyoka, go ye and conquer the nation. To my super senator Edwin Sifuna, continue injecting with the syringe and the needle of a camel. To the President of the Republic of Kenya, you must respect the Constitution. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Kavindanĩ kaa, ũmbano wa mũtiũũko na ũla ũtwaĩiwe kaundĩnĩ ya Homa Bay kwa mĩthenya ĩtatũ wavika mũthya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, kaũndĩ ya Masakũ nĩyakathĩĩw'a mũno nĩ ala meũthokea mawonany'o ma kaũndĩ ĩno, maikathĩĩa vinya wa kaũndĩ wambĩĩsyanĩ wa syĩndũ nzaũ, kwongeleelwanĩ kwa lato na kwĩyumya kũnene nthĩnĩ wa kwĩkĩa vinya ekali ma Masakũ. Mawonany'o ma kaũndĩ mewetwa ta meũkusĩĩasya aeni aingĩ vamwe na angĩ ala meĩ na mawonany'o moo ũmbanonĩ ũsu, na ala meusũĩtwe nĩ wendi mũnene wa kũmanya kĩla kaũndĩ yĩthĩĩtwe ĩyĩka kwaĩlya viasala wa ũĩmi, kĩthĩo, inengo, kana creative works, na maũndũ ma ũiiti. Ala meũvika vau aingĩ nĩmamũkathĩĩie ngavana wa kaũndĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, mũno kwa wĩa mũseo ũla ũtwaĩĩsye kwa kũete mĩlati ya kũuna ekali ma Masakũ. Boni Mũtisye na maũvoo. Wĩ mũthenya wa mũthya nthĩnĩ wa ũmbano wa mangavana kũneenesya maũndũ makonetye silikalĩ sya mĩtiũko, kaũndĩ ya Masakũ yakathwa mũno ta yĩvangĩte nthĩnĩ wa maũndũ me kĩvathũkany'o ma kwaĩlya kaũndĩ ĩno. Vaililikana kana kaũndĩ ya Masakũ nĩyo mũomo wa ũtonyeleela ĩlembetanĩ ya Ũkamba. The city, the new look, this has really amazed me. And honestly, if in the next 4 years Machakos will be looking like this, and remember, Machakos is wonderful in the economy bit. Machakos is key to our SEKEB counties, and if you look at this and we see it, it will be the entry to Makueni. Machakos stands as the entry to Makueni, entry to Kitui. You look at us at the Lower Eastern, amazing. I'm just amazed. To our governor, madam, my friend Wavinya, kudos. Maũndũ me kĩvathũkany'o maũĩtwa ta me ma vata kwĩ mwene nthĩ, wĩvo ũĩmi ũla wĩkwatw'e nĩ ũtalo mũnene wĩ ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Nĩma ĩla yanewa ũito vaa ya mbee nĩ nĩma ya mavakato katĩ wa nĩma ingĩ. And I'm so excited to actually come and visit the Machakos booth, 'cause this is where our operations are also situated. We've been able to do successful projects in Machakos County, including a very successful medical camp, and I'm so excited to be here today. I've also seen some of the value additions that have been done, particularly for avocado products, and knowing how healthy avocado is, we would like to see more and more what this kind of research, what kind of products are coming up. From the avocado, we are able to use every part of the avocado, ensuring zero waste policy. We are able to produce this amazing cosmetic oil, avocado oil. We also have avocado from the seed. We also have the avocado seed powder. And from the leaf, we have the avocado leaf powder. These powders can be taken as a tea with medicinal benefits for yourself and your body. So we are very thankful for the governor for bringing us to Homa Bay County. She's been able to open our markets and also encourage us to interact and also network with other businesses in the county. Na kumana na kĩthito kya ũtongoi na maũndũ ala monekaa nthĩnĩ wa ũmbano ũyũ kuma kĩ kaũndĩ ya Masakũ, ngwatanĩo ĩtatũ ya vata kũĩkĩĩthya kana maũndũ aa onthe nĩmaĩla kwĩ ũtongoi wa kaũndĩ ĩno. I want the people of Machakos to appreciate the effort of the government through their leadership, the county governor, because this one is not, it's rare to have such kind of manifestations. I'm very much impressed by how Machakos County, from the staff to the exhibitors, to the farmers, and even to the leadership, how they are working together to ensure success. Na kwĩthĩwa Masakũ yusũĩte na Akamba, kĩthĩo kya wetota kĩendee na ũkwatĩlĩlwa na kũnengwa ũito kũĩkĩĩthya kana nĩkyamanyĩka na kũlũlũmĩlw'a. Na hapa nimesimama ni stand ya Machakos, our sister county. Beautiful place, as you can see, our culture is number one. And look at what we are doing here. Kitui is on the other side, Makueni is up there. And wonderful work. SEKEB is real. SEKEB is real. Our culture, the work we are doing, you can look at all this. The talent is here. And I'm just proud of being in among the SEKEB counties and beautiful. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Maũvoonĩ asu, ngavana wa kaunti ya Kitui Julius Makau Malombe nĩwakathĩĩa mũtiũũko, ayasya nĩ vinya mũseo wa kũete mawalyũku nthĩnĩ wa makaunti. Ayasya vai mũndũ waĩlĩte kũũvũthya na nĩ ĩtambya ĩseo yĩla yaĩlĩte kũtwaĩĩw'a. Aineenea kũũye Homa Bay yĩla kũendee ũmbano ũsu wa mũtiũũko. Malombe nĩwaelesya matunda ma ũĩmi, ũiiti, kĩw'ũ na maũndũ angĩ maseo sektanĩ sya vata. Ayasya kana mũvango nũsyaĩte matunda manene kwĩ mwene nthĩ na kwĩkĩa vinya ũtongoi wa ndũanĩ. Onesmus Kyalo na maũvoo. Kumana na ũmbano wa silikalĩ sya kaunti ũla ũendeea kauntinĩ ya Homa Bay, atongoi kĩvathũkany'o ma silikalĩ isu nĩmakathĩĩe ũthũkũmi wa silikalĩ sya kaunti ila syambĩĩsye myaka 12 mĩvĩtu. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, na ũla nĩ ũmwe katĩ wa mangavana ala mambĩlĩlye silikalĩ sya kaunti, nĩwaweta kana silikalĩ sya mĩtiũko nĩsyalyũlĩte vanene mĩkalĩle ya ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ. Devolution imesaidia kaunti letu sana na imesaidia nchi hii sana. Kwa mfano, kuna sectors ambazo they are almost fully devolved. One of them is agriculture, the other one is health. We have water is also devolved. Agriculture imeendelea sana. Kitu kimoja sisi tunasema kama counties na kama Kitui, ni mkulima ni yeye anaweza kufanya mambo ya agriculture. Serikali ya county ama ya national government haiwezi kulimia mkulima. Kile tunaweza kufanya ni kusaidia mkulima kwa kumupatia knowledge, na ikiwa kuna technology new, tunampatia. Ngavana Malombe nĩwaweta maendeeo manene katĩ wa mĩvĩa ĩla ĩnenganĩtwe kwa kaunti vyũ ta ũla wa ũĩmi na ũiiti, vala waweta vena mafanikio mĩvĩanĩ ĩsu kumana na ũthũkũmi wa silikalĩ sya kaunti. Kitui County ndio ina the highest number of health facilities in the Republic of Kenya. We have 319 health facilities. Na kwa wakati huu tumeshajenga health centers katika kila village. All the 247 villages, tulikuwa na 34 villages ambayo hakukuwa na facility yoyote, na tukasema because we believe in equity, usawa, maendeleo ifike kila pahali. Tukaongea na county assembly yetu, tukaweka pesa na tumeshajenga. Kile tunangojea sasa ni kuandika wale ambao watakuwa wanafanyia kazi huko, hasa nurses, sometimes in some cases clinical officers, na tunakuwa na watu ambao watafagia huko, wengine ambao wanachunga huko. Malombe aweta kĩĩ kavindanĩ kala ũkũthũima kĩvanda kya silikalĩ ya kaunti ya Kitui, vala kĩkwonanasya ũthũkũmi ũla silikalĩ ĩendeesye nthĩnĩ wa ũmbano ũũ wa silikalĩ sya kaunti wa mwaka wa 2025. Katika hii devolution conference tuna exhibitors tisa. Tuna wale wanatengeneza vitu vya mbao, na ziko hapa zinanunuliwa sana na watu wengi. Kuna wale wanatengeneza sunflower. Sunflower inakuwa inapandwa kule Voo. Voo is in Kitui East. The promise of devolution can only be fully realized if both the national and county governments work in close partnership, grounded in mutual accountability and prudent financial management. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Homa Bay, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twĩsonga na mbee, anyanyae ma President William Ruto kuma Ũkambanĩ nĩmasya kana ndambũka ya ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua ndĩnesya matunda ona amwe. Matongoew'e nĩ mwandĩki mũkwatanĩthya wa kyama kĩĩ, ũla nĩ mũyumbe wa Mwala Vincent Kawaya. Ayumbe aa nĩmakũlya Gachagua na anyanyae avoovye ĩvyũvĩ ya kũsyokethya kwake vaa Kenya, na yĩla ũvanĩĩe wa kana kyumwanĩ kyũkĩte, ĩtina wa kwĩkala US kwa ĩvinda ya mwai ũmwe ndambũkanĩ yake. Gachagua nũnakomanie na Akenya ala mekalaa kũndũ kĩvathũkany'o, vala ũnatangasie kũsyokethya kwa mĩtũkĩ nĩ kana eyũmbanĩsye ũsakũani mũnene kyamanĩ kyake. Mike Nyamai ena maũvoo. William Ruto, two term, two term, two term. Ayumbe ala nĩ anyanya ma President William Ruto kuma Ũkambanĩ meweta ndambũka ya ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kũya nthĩ ya America ndĩ na unĩko ona ũmwe. Maineenea kũya Mũtomo, Kĩtui kya Ĩtheo, kyathĩnĩ kya ũmekĩa vinya atwai ma bodaboda, matongoew'e nĩ mũyumbe wa Mwala Vincent Kawaya, ayumbe aya nĩmamwenda Gachagua na anyanya make kũola wĩkwatyo ũla me naw'o asyokethya vaa Kenya wa kana wa kyumwanĩ kyũkĩte nĩ ĩtina wa ndambũka ya mwei mũima kũya America, vala ũnatwaĩĩsye maũneenany'a na Akenya ala me isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ isu. Ati, "Hi, cousin." Wewe sasa unaniita cousin, na wakati wewe umekuwa kwa uongozi miaka 2, haujajua sisi ni macousin. Sasa nyinyi watu wa bodaboda, si unajua mtu akidanganyana, akiwa na demu anasemanga, "Huyu ni cousin wangu." We want brothers and sisters, because a brother is closer to you than a cousin. But what you have done to this country, to go to US, because you want power, and you want power all through all the means, to go to defame our country, it will only haunt you. Aa memũtũla mũtĩ Gachagua kwa kũweta nthĩ ya Kenya ta yĩthĩĩtwe na mũuo kuma yĩla waumie vaa Kenya, ĩngĩ mayĩelesya Akenya ala mekalaa America ta manonanisye kũema kwĩanĩwa nĩ ũteti wa Gachagua, ũla maũweta ta wa kũete waanĩko na wa kĩmbaĩ. At least tumekuwa na peace na amani kidogo. Takriban sasa mwezi mmoja tumekuwa na amani, kwa sababu yule mtu wa kugawanisha Wakenya, mtu ya kuleta chuki, huyo mtu amekuwa nje ya Kenya. Tungeomba sana kama wewe ungebaki tu huko huko, lakini kwa sababu nimeona unadanganya Wakenya ati unarudi huku kwa sababu ya by-elections, na tunajua haswa hiyo sio sababu. Unarudi Kenya kwa sababu watu wa Amerika, wana Kenya ambao wanakaa Amerika, they have refused to accept your narrative of divisive politics and tribal politics. Sisi we went away. Gen Z wamekuwa State House, watu wa bodaboda wamekuwa State House, mahasila wamekuwa State House, wamama wamekuwa State House. Sasa wewe kuja tu ujue Kenya ilichange. Hakuna ukabila Kenya sasa. Mũyumbe Kawaya athingĩlĩla President William Ruto akasakũwa kwa atamu wa kelĩ nĩ Akenya na kwenda mbaĩ ya Mũkamba kũlea kũkusĩĩw'a ngalĩkonĩ ya ũlei, ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Seneta mwoloote Beth Syengo, mũyumbe wa Kangundo Fabian Muli, vamwe na wa Kĩtui kya Ĩtheo Rachel Kakinyamai. Sisi Wakamba pia tujue, tusidanganywe. Huyu Mheshimiwa President William Ruto haendi popote. This is a very serious politician. Riggy G, hatukujua ukienda na ukirudi hatutajua. Kwa sababu Kenya iko imara, iko kwa uongozi thabiti, tumeungana, tumesema Kenya ni moja, hatuna ukabila. Lakini ujue sisi hatuna nyumba kama wewe Dubai. Wewe uko na nyumba Dubai, uko na nyumba Boston, uko na nyumba New York, uko na nyumba kule, mahali kama nne Marekani. Uko na ndege yako mwenyewe. Kukiendelea vibaya, utachukua bibi yako, umweke hapo, na uchukue watoto wako kwa ndege, na uwaambie, "Ingieni," na uko na pilot wako mwenyewe, muruke muende nchi fulani. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma Kĩtui kya Ĩtheo, nyie nĩtawa Mike Muli. Meũvea mũndũ Mike nũndũ wa livoti ĩsu, na ĩndĩ tũsisye mawoni ngalĩkonĩ 23915. Ave mũndũ aĩtye Riggy G amejisaidia yeye mwenyewe kwa safari yake, eĩtwa Ben Musyoka kuma Syumwali. Ũngĩ akasya kana savalĩ ĩsu ya Gachagua yĩi na ũtethyo nũndũ ndanamina myei ĩla ĩlĩ yake ũnawetete, eĩtwa Musau Kĩmũyũ kuma ngalĩkonĩ sya Yũmbũnĩ. Na ĩndĩ wa mwiso, easya ndambũka ĩsu, kana ndambũka isu sya Gachagua ii na ũeti, eĩtwa Vampire Mũnaa wa Kabati. Na ĩndĩ twendete ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 11 mwei wa 8 twĩ Makĩndũ Sky Go Shops kũthengeana na Police Post, kũthengeana na Total Petrol Station, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving. Wa kelĩ matukũ 12 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na East Mart Supermarket. Wa katatũ matukũ 13 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 8 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 15 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 16 twĩ Mũtomo kwa Francis Yanda Motha Stage ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasokethya vaa nĩ Mũtongoi TV. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masaku kwĩsĩla kwĩ mũvĩa wa kĩsomo na mĩvĩa ĩngĩ yayo nĩkũendeea na ũkwatĩanĩa na imanyĩsyo sya ĩũlũ kaũntĩnĩ ĩno nĩ kana kũĩkĩĩthya amanyĩw'a ma imanyĩsyo sya ĩũlũ kuma mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini nĩmakwata ũtethyo masomonĩ moo. Ũu nĩ kwĩanana na ovisa mũnene ovisinĩ wa ngavana na Charles Mutinda, ũla wakwatĩanĩa na ene ianda kĩvathũkany'o kuma imanyĩsyonĩ sya Machakos University na kĩla kya KCA, walanĩonĩ wa kũthokya nguthu ya atwai ma isululu ala methĩĩtwe savalĩnĩ ya kũtwaa isululu kuma nthĩ ya Tanzania nginya mũsyĩnĩ wa Ilovi, kĩeleelonĩ kya kũmbany'a ilovia sya ũtetheesya amanyĩw'a kuma mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini ala me imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Charles Mutinda ndaneena ĩvindanĩ ĩla wathokya atwai aa ma isululu vaa mũsyĩnĩ wa Masaku, na ala methĩĩtwe matwaĩte isululu ii kuma nthĩ ya Tanzania, na yu maelekele mũsyĩnĩ wa Ilovi, kĩeleelonĩ kya kũtetheesya amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini. Nĩwaelesya ngavana wa kaũntĩ ya Masaku, Mwandu Wavinya Ndeti, ena mawalany'o maĩlu ma kũkĩlya maũndũ ma kĩsomo na kũtetheesya amanyĩw'a asu kwa kũmanenga basarĩ na ũtũĩka ũla waĩlĩte. Ũmũnthĩ twĩ na kyathĩ kĩseo na partnership na andũ ma Kenya, KCA University. KCA University nĩ university mũsyĩnĩ wa Ilovi, na yĩ na riders, andũ meumĩte na isululu kuma Tanzania, maisangĩa mbesa mũvango wa ũsomethya syana ila itetonya. Na ũmũnthĩ nĩmesĩla kũũ kwitũ Machakos County, a courtesy call, na mooka nĩ kana wĩthĩe nĩtweethwa twĩ namo mũvangonĩ ũsu. Nĩmooka ũmũnthĩ meethwa na meeting na Machakos University, ta peers moo, kana andũ methwaa ĩmwe maũndũnĩ ma kĩsomo, na ĩndĩ Machakos County Government nĩmatũnenga ndaĩa ya kwĩthwa naitũ na courtesy call. Ĩla mooka, nĩmetwaneenea maũndũ ala maũtethya kĩndũ kya mbee kĩsomo, ũndũ syana sitũ ila itetonya syaĩle kũtetheew'a, na nĩmeew'a mũyo kwĩthĩa kana kwĩsĩla ngavana wa Masakũ, syana sya university mbingĩ katika KCA ninengetwe mbasarĩ na niendee na ũsoma, na tũkũendeea kwinenga ingĩ o na mbasarĩ ila syumie ĩvindanĩ yĩĩ twĩ nayo. Ũngĩ nĩwaendeea na ũkũlya imanyĩsyo syonthe ũndũ ũmwe na ngwatanĩo ite sya kĩsilikalĩ siendee na ũkwatĩanĩa vamwe, na weta kana ĩtambya ta yĩĩ ya imanyĩsyo sya KCA na kĩla kya Machakos University nĩ wonany'o mũseo na wendi wa ũthũkũma vakuvĩ na silikalĩ. On behalf of governor witũ, Madam Wavinya Ndeti, nĩtweetĩkĩlana kana nĩtũũkwatĩanaa namo nĩ kana tũthũkũme ĩmwe. Ĩndĩ ũvoo wa ngwatanĩo ya kũtethany'a trainings na kũvundĩsya athũkũmi maitũ kwĩsĩla institution ta KCA, nĩmatũkũlya tũthũkũme namo, na twamwĩa nĩtũũthũkũmana namo nĩ kana wĩthĩe nĩtwongela ũmanyi na ũtũĩka athũkũminĩ maitũ. Matwaie isululu for kilomita 780, na ĩndĩ maendete makambitie Ilovi nĩ kana sponsors ala mamasponsĩte, county government ya Masaku yĩ ĩmwe yamo, wĩthĩe nĩmanengane support kwa syana isu, na kwĩsĩla ũtongoinĩ wa ngavana witũ, Ngavana Wavinya Ndeti, nĩtũ support initiative ĩsu ya KCA, na nĩtũendeea kwĩthwa namo kĩla mwaka, na tũ support mũika witũ, na tũi support usalama. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masaku. Twĩsonga na mbee, minista mũveani wa ũsesei wa nthĩnĩ, Kipchumba Murkomen, nĩwaumie ũkany'o mũvyũ kwa makivũ na anini moo mevetangane vyũ na kwĩkonia na maũndũ ma ũteti wa mĩlengo isionĩ syoo ũtetinĩ ũũ wambĩĩie wa 2027, na vandũ vake maithũkũma mwene nthĩ kwa wĩananu. Murkomen aineena kavindanĩ kala wavingũa kĩkalo kya mũvundĩsyo kya mĩthenya ĩtatũ kwa makivũ na anini moo, eweta ũthũkũmi wa maovisa aa nĩ wa vata mũno kwĩ silikalĩ na maĩlĩte kwĩthwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũsukumĩa agenda ya silikalĩ kũũya ndũanĩ. Benjamin Mwake na maũvoo. Murkomen na ũla wavingũa kĩkalo kya maũvundĩsyo kwa makivũ na anini moo vaa National Police College Embakasi, kauntinĩ ya Ilovi, nĩwamakany'a ĩvindanĩ yĩĩ twelekele kĩkũngũnĩ kya kura nene sya mwaka wa 2027 maikatate kwĩekea mĩthyũmũnĩ ya ũteti wa silikalĩ kana ũlei, no kana kũmũthũkũma mwene nthĩ kwa nzĩa yĩ na wĩananu. Especially when we are going for elections, it's important from day one when you leave here to continue encouraging the people of Kenya that Kenya will be there. You've seen governments, we'll see other governments. There is no need for elections to become the basis for us to divide ourselves. It's important for us to have a one united country where civility prevails. Now, if you find a chief in a baraza is telling the people of his area, yeah, wale wenye wako serikali saa hizi, kabila hiyo yenye inaongoza ndio imetumaliza sisi. Chief ndio anasema hivyo. You know? Ha? Ama kabila ile inataka kuchukua usukani, itakuja kutumaliza. Chief anasema hivyo. You are supposed to be the chief that helps the people to appreciate that it is important to keep this nation as one fabric, one united country. Mavundĩsyo aa nĩ ma iininĩ va syumwa itatũ na mekũnywa ũtalo wa mbee wa makivũ na anini moo 1000. Ĩngĩ CS Murkomen nĩwamakany'a mevathũlane na kũũngamĩa, kwĩka ũsili kana kwĩthukĩĩsya makoani ma eĩtu kũvukw'a. Aiweta ũito wa makoani aa waĩle kwĩthukĩĩw'a kotinĩ nĩ kana esilĩlw'a ma syĩko ii kũkomanw'a na mĩao. If somebody has defiled a young girl, abused sexually a young girl, that is not one of the crimes that is resolved using alternative dispute resolution. That person is supposed to be arrested and taken to a court of law. We must, and I want to insist here, as we fight drugs and alcohol, we must be firm and to fight gender-based violence, defilement, and other sexual offenses in our community. Ĩndĩ o na wĩ o vo, mũvĩa ũũ wa ũsesei wa nthĩnĩ wĩweta makivũ mbee wa 8000 mayaaĩsa ũkwata maũvundĩsyo kũkũny'a ũsesei, mĩio ya kaũ, na ũndũ wa kũthũkũma maovisinĩ aa ma silikalĩ. Maũvundĩsyo aa meĩthĩwa na kĩeleelo kĩnene kya kũĩkĩĩthya ũthũkũmi wa silikalĩ nĩwaendeea ũteũvĩngĩĩswa kũya ndũanĩ. But you know, we asked for this job. And there is a reason why you applied for this job. You went through the struggle of getting this job. You did it because you wanted to serve the people of Kenya. I hope that you did not do it for the welfare, you did not do it for salary. You did it primarily because you understood that this is a job that deserves to be done in a manner that is going to be respectful to the citizens of Kenya. The knowledge and skills you gain here will shape lives, prevent conflict, and maintain our national fabric. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩlekany'a na maũvoo asu, MCA wa wodi ya Ndalani Francis Kyalo Kĩtaka nĩwenda ateti maĩkĩĩthye mainalikya ũteti maũndũnĩ ma ũiiti. Aiweta na mũĩkĩĩo kana nĩvethĩwa na wĩw'ano mũseo katĩ wa silikalĩ na atetheesya ma matakĩtalĩ no kana kũmina mũkomo ũla ũendee kwa oyu kauntinĩ ya Masakũ. Aineena kavindanĩ ka kwambĩlĩlw'a kwa waki wa sivitalĩ mweũ wa Level 4 vakuvĩ na soko wa Ndalani Yatta, Kĩtaka nĩwakathĩĩa vanene waki wa sivitalĩ ũyũ ũla wĩthĩwa ũyakwa nĩ ikundi yĩmwe yĩte ya silikalĩ ya Upendo. Ben Mũsawe na maũvoo. Kĩĩ MCA Kĩtaka nĩwawetete vena mũvango mũseo wa wĩw'ano katĩkatĩ wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ o vamwe na atetheesya ma matakĩtalĩ no kana kũmina mũkomo ũla ũendeeye. Kwoou aikũlya ateti mevathane na kũlikya maũndũ ma siasa ũiitinĩ wa mwene nthĩ. We have a strike that is going on ya nurses. It is not only affecting Machakos County. And I want to confirm that in the morning we had a chat with our waziri, akasema they are actually now handling that bit. And we hope ĩndĩ andũ vala meũkusania mayĩkala nthĩ makaneena. Syana isu sitũ syo syana. Ala mew'anĩte ona maũndũ maĩle kwĩtha maimeka na we wokongelwa kĩndũ kyaselew'a wonaa tovato. Ĩndĩ kana ti w'o mbaitũ? Kwoou nĩtĩĩkwatya kana nĩmeũkwatĩanĩa na ũiiti ũyĩendeea kyaũ? Ũyĩendeea nesa. Na mbaitũ, let me tell you, andũ ala onthe meũkũna siasa na syĩndũ sya ũiiti, asu mayũmanya kĩla meũthaũkĩa. Ũiiti ti kĩndũ kya ũkũna siasa akyo. Nũndũ ũiiti wĩthaa ũkwatĩĩe thayũ wa mũndũ. O ĩngĩ Kĩtaka nĩwakathĩĩa waki wa sivitalĩ ũmwe wa Upendo, aiweta ũkwata mbau ĩana kwa ĩana, nĩkwĩthĩwa wĩthĩwa ũitethya ene nthĩ aingĩ, vala wakathĩĩa ĩkundi yĩĩ ya Upendo nĩ kwondũ wa mũlati ũyũ. We are going to supplement the pressure that our county government is also undergoing. And this is a very positive mark. Actually, we wish that we can have more of this across our county because we know health matters are very critical to our people. So I want to promise you, in front of my people here, that I'm personally going to support you. We have the political will to ensure that this project takes off. Yaani nĩ aziada. Yaani mũndũ ũvĩngĩsa project yu amanye kana we na Kĩtaka metha me nthĩ ĩmwe. Nĩtũeleanwa? So we have to thank God na tĩyosa mwana ũũ, tĩyosa kaa ta kana na tĩikwata nesa nĩ kenda kasyawe ĩvinda yekata yĩanĩĩa, tiw'o? Nake Mary Marete, mũũngamĩi mũnene wa ĩkundi yĩĩ ya Upendo, nĩwaĩkĩĩthisye ene nthĩ kana andũ 26,000 nĩmo methĩwa maitetheka na ũiiti kuma sivitalĩnĩ ũmwe ũũ, na ũla wĩthĩwa wĩ kĩwangonĩ kya level 4. Hii Upendo Hospital itakuwa level 4, level 4 hospital ambayo itakuwa na maternity, itakuwa na wards, na itakuwa na hata some research, some kind of research ambayo itasaidia sana kugundua ni magonjwa gani watu wa hapa na hata eneo zingine wanaathirika nayo na vile wanaweza kusaidika. Kwa hivyo itakuwa na many facets ambayo tutakuwa tuna focus on. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Ndalani Yatta kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũsyaĩĩsya mwendwa, saa 4 syatĩlĩka ndatĩka 5, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Twĩ na mũvea kwaku nĩkwĩthĩwa ũsakũie kwĩloela vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV, ĩla nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nethwa nditetheanĩsya nake Teresia Mwende, ũla wonengelelwe vilingi kwa nzĩa ya meko. Kwa vamwe, twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.